Wrecker. A ver si atas corto a Iris. Habéis traído a toda la ciudad a bordo y ahora tenemos que refugiar a gente que ni nos va ni nos viene. Payasos. Son el enemigo. Supongo que pronto le pasaremos el problema al Titan. Al final te saldrás con la tuya. A todas las unidades. La médico de a bordo informa de escasez de sangre. Hay muchos refugiados heridos que requieren atención. Preséntense en la enfermería para donar sangre. La enfermería está ahí abajo. Su marido empezó a hablar hace unos minutos, pero tiene un trauma craneal. Parece que es grave. No puede entrar ahí, señor. ¿Estás loco? Mi marido está ahí. Lo siento. Dejadme entrar. ¿Quién está al mando? Por favor, retroceda, señora. Es de los nuestros. Dejadla pasar, merluzos. Hay que hacerle un escáner. Tal vez tenga un sangrado intracraneal. Tenemos medios. Casi todo el equipo se estropeó con el PEM. Verá, el plan es reunirnos con el USS Titan y usar sus instalaciones. Señora, no me pienso despegar de suyo. Me quedaré con él. Tengo formación médica. Bien. Toda ayuda es bienvenida. Está inconsciente, no pinta bien. Iris te estaba buscando. Creo que está en la cubierta inferior de vehículos. ¿Ya sois novios o qué? Todo esto es absolutamente ridículo. Si el almirante Chan quiere guerra, puede atacarnos. Estaríamos muertos antes de verle llegar. Espero que no sea tan malo como parece. Cuando lleguemos al Titan lo sabremos con certeza. A todas las unidades. La central de control de daños solicita que le entreguen todos los equipos electrónicos personales operativos. Iris es un buen tipo, pero siempre nos mete en estos líos. No sé, tal vez debería decirle algo, pero no es fácil. Un miembro de la unidad no debería pisar las decisiones de su superior. No es bueno para la unidad. Pero también hay que dejar algo de hueco para la conciencia, ¿no? ¿Qué sabré yo? En realidad, la decisión final fue tuya y no de Iris. ¡Eh, Iris! Ah. ¿Qué pasa, chicos? Toma. Contamos 396 supervivientes, la mayoría mujeres y niños. Hemos hecho algo bueno, ¿no?